Lason grocery business along mane home delivery claims achok ma. Kardom jirpo lapen jirpi atum mane kadokave aphan samai ta pini labangso video along pen chek pen isi hini alamthe puthot chethan thanang mate mesen mesen abidi sori mate chethan thanang labang ke lalo. Ilitum nangli rong non mate town non lason grocery business along mane home delivery claims achok ma. Labangso alam le labangso video along pen chek pen isi hini alamthe study damnang mate chethan damthunang labang ke lalo. Ilitum non abang ke lason dokan abang ke non abang ke competition mai thepilo jirpo atum mane nangli rong le donon ba town le donon, nangli rong pusitame home pho home throk dokan doji lapen nangli town abang ke ong ong lo. Lasi nangli laso along abang kosonsi unique mane difference kosonlo ke keklempo. Lason nangli jongsi nangli dokan jongsi unique lapen difference jongsi nangli along mesen mesen idea jongsi difference idea jongsi nangli along dolo pute labang ke nangli dokan abang ke selling vekpo jirpo atum. Labang ke lalo, majok sitame claim oilang la home delivery claim abang hedi lasi labangso along ilitum claim pulote labang ta success si pusi neli mathalo. Home delivery abang ke lalo nangli kecheng ko abang ke free of cost lo pinangpo home delivery labang ke distance abang ke nanglitum phai lo nangnelo ilitum lo distance labang ke kilometer isi. Laso process abang nangli jongsi claim lo pute labang ke nangli kulat sitame saso chethang chetpo lapen nangli dokan saso selling chetpo. Nangli rong le do pusitame la rong isi angkang an hedi, rong isi angkang nangli home delivery nangli hormu pali damnon. Home delivery labang kecheng ko nangli call pen sitame nangli pini nangpo kalite WhatsApp pen di, WhatsApp pen abang hormu nang send po mane la lasi nai lapen call pen pusitame la lasi nai pare nangli thonam lok nangpo. Jo lason jalo. Kecheng ko ilitum la home delivery keklem abang ke free of cost pinangpo, apar ke mo phit jongsi ket abang capture dong elo pulote mo phit abang ke nangli a-charge nangpo. Edon along pen sakep ba sapho jo lason system si nangli a-charge abang nangpo, nangli a-charge ko-an ma en he labang chingdalo sitame mo phit abang a-charge abang en nangpo. Lasi ilitum customer aphan ko-an ma hubidha pithek la, lano mane customer atum sitame aning kangsamji. Lasi ilitum customer aphan abang hubidha pi-un nangji. Anke non abang ke phone adin pena la adon tin sitame non abang phone do lasi nangli home delivery claim lo pulote sapso customer ta akejoi kedopo lapen nangli sitame sapso dokan abang ke sapso selling mechetpo ha abang pen sapso nangli dokan abang selling chetpo. Lapen nangli ka dolo hai hulo pulote nang mo phit abang ke nangli methang app le sema des sitame chok jirpo nangli methang a-brand amen abang dak chibi nangpo, ke nangli kulat amen he, nangli kulat mane nangli kulat kosonsi amen chibi ma labangso a-brand amen chibi nangpo ke nangli ke mo nangli hormu jongsi thonanglo pulote nangli brand amen abang nangli hala packet along abang hedi, packet dun bordun pamek nangpo nangli hala Flipkart ahu son, Flipkart tok thip ya the jo lason ke nangli men nangli brand amen si dak chebang ke pabon thip nangpo. Ingpar mo hailo wing sitame nangli deliver mepo anke dak sut abang nangli la deliver boy bikok nangpo nangli. Labang ke mo phit process jongsi nangli along mane tangka dolo mane dokan sitame thepiklo. Pulote ke nangli along along sitame na. Lasi laso abang claim nang neli abang la rong alongsi dopo neli la rong isi along neli laso abang keklem aphan abang ready lo lapen nangtum sitame claim non home delivery keklem abang neli sitame la rong isi along abang hailo e la kilometer isi pen abat abang neli thom thom delo la kilometer isi mane neli la kilometer isi an abang neli thonampo la labang home delivery si klempo lapen non pen mane neli customer an la neli dokan abang teman ma sitame neli pudun bomlo mane nanglitum hormu nangji pute neli along phone nang call chot achoklo kalite WhatsApp pen le nangtum hormu nang hormu a-list nang send sitame choklo pu. Lasi laso abang nangtum sitame try non neli sitame try po prapjin pen nang lasi pini video neli langsing pen follow up tha video nangli tong thanang kardom.